Дӕрддзӕф хъӕуты цӕрджыты хостӕй ифтонгыл ныхас цыд аппаратон ӕмбырды къуырисӕры. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министр Тебиаты Сослан куыд фехъусын кодта, афтӕмӕй республикӕйы ныридӕгӕн кусы 48 афтечы. Ноджы ма ӕртӕ пункты хӕстӕгдӕр рӕстӕг байгом кӕндзысты Горӕтгӕрон районы. Раздзоджы амбулаторийы ӕппӕт хъӕугӕ медикаменттӕ ис, пациенттӕн сӕ фӕхӕццӕ кӕнынц суанг хӕдзары дуармӕ, фӕлӕ ӕрбацӕуын ӕмӕ бынаты ӕмбӕлгӕ хос самал кӕнынӕн фадат дӕр ис цӕрджытӕн. Разы сты Цӕлыччы цӕрджытӕ дӕр, кӕд гриппы ӕмӕ ӕхснырсӕгӕй рынчынты нымӕц рӕзы, уӕддӕр ӕмбӕлгӕ хостӕ фагӕй фылдӕр ис. Если какого-то препарата не бывает на текущий момент, вдруг мы связываемся сразу с заведующей аптекой, от которой получаем лекарства. Очень удобно. И для больных, и для нас удобно. Потому что мы обслуживаем больных с различными заболеваниями. Обслуживаем всех. И сердечно-сосудистыми заболеваниями, и неврологическими заболеваниями, и с простудными заболеваниями, онкологическими, всех-всех.